Vale, en este esta presentación en el cual os vais a escuchar, vamos a oír ruidos de auscultación pulmonar. Bueno, este es un vídeo que grabamos para que vamos contando y digamos cómo tenemos que auscultar. Tenemos que auscultar en el pulmón derecho y en el pulmón izquierdo, yendo de arriba hacia abajo, de los vértices, campos medios, campos inferiores, en el costado derecho, en el costado izquierdo, y repitiendo siempre de una forma simétrica. Es lo que tenemos que hacer para auscultar a los pacientes. Y si te fijáis aquí también, el paciente también te tengo puesto un dedo de saturación. Y si os fijáis en el espectro, ¿vale? Tenemos aquí el murmullo vesicular normal. Simplemente un murmullo vesicular disminuido. Los roncos. Ese ruido seco bronquial. Otros roncos. Estos más roncos pueden ser estertores de gruesa burbuja, bronquiales altos. Estos son los crepitantes. Inspiratorios y expiratorios. Son los alveolares, pero también pueden ser bronquiales. Más grueso, burbuja. Los finos. Los finos solamente están en inspiración. Más de insuficiencia cardíaca o de desplegamiento, o podría ser también de fibrosis pulmonar. Las sibilancias. Expiratorias. El estridor, digamos, un tipo de estenosis de las vías aéreas superiores que está en relación con cuanto más estridor es más llamativo cuando la estenosis es mayor. El roce pleural. Con crepitantes, ese soplidio. Bueno, y esto es todo. Es un resumen de la auscultación.